Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗренӳре те, спортра та маттур. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнчи 5 вӗренекен республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ. Шкултан тухмасӑрах сипленме пулать. Чӑваш Енре «Шкулти медицина» проект вӑй илет. Пуррине упрамалла, ӑна малалла аталантармалла. Халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ пуҫласа алӑстӑсене пухрӗ. Кӑрлачӑн 16-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Унта вӑл Чӑваш Ен аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ тӗп ыйтусене хускатнӑ май ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене те палӑртрӗ. Ҫак документ республика правительстви, Патшалӑх Канашӗ, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемшӗн кӑҫал пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫлемелли программа пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн ҫырӑвӗпе паллаштарни республика пурнӑҫӗнчи чи паллӑ пулӑмсенчен пӗри. Ӑна итлеме ҫулсерен депутатсем кӑна мар, министрсем, районсемпе хуласен пуҫлӑхӗсем, предприятисемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех Михаил Игнатьев хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫынсен ыйтӑвӗсемпе сӗнӗвӗсене шута илнӗ, вӗсене чылай маларах йышӑнма пуҫланӑ. Ҫыру кӑҫалхипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗшӗн ҫиччӗмӗш пулчӗ. Тӗп тӗллев республикӑра пурӑнакан халӑхшӑн тӑрӑшасси. Влаҫ органӗсен хӑйсен ӗҫ-хӗлне ҫакна шута илсе йӗркелемелле, аса илтерчӗ чи малтанах Михаил Игнатьев. Ӗҫ пулатех, тенӗ ваттисем. Эпӗ ҫак сӑмахсене ӗненетӗп. Ырӑ енне туртӑнакан ырӑ ҫул ҫине тухатех. Тӗп ыйтусене пурнӑҫа кӗртес тесен пирӗн вӑйсене пӗрлештермелле. Раҫҫей Федераци Президенчӗ тавралла чӑмӑртанмалла. Эпир пӗлетпӗр, вӑл ертсе пынипе Раҫҫей ҫӗршывӗ тӗнче шайӗнче аслӑ держава пулса ҫӗнӗрен ҫӗкленчӗ. Ҫак ҫитӗнӳсене хамӑрӑн ачасене валли упраса хӑвармалла. Иртнӗ ҫулсенче республикӑра халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Патшалӑх енчен амӑшӗсемпе ачасене пулӑшассине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре Ашшӗпе амӑшӗн ҫулталӑкӗ пулнӑ май 12 000 ытла мероприяти йӗркеленӗ. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫемьесене пулӑшма 5 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Федераци шайӗнчи тата республикӑн амӑш капиталне парас тапхӑра тӑсни те нумай ачаллӑ ҫемьесемшӗн витӗмлӗ пулӑшу. Ҫамрӑксем пирки те манмаҫҫӗ. Вӗсене харпӑр хӑй ӗҫне уҫма субсиди тата грантсем параҫҫӗ. Ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма та майсем пур. Михаил Васильевич хӑйӗн ҫырӑвӗнче каларӗ, 2017 ҫулта мӗнле ӗҫсем туни ҫинчен, мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем пур, мӗнле пирӗн ыйтусем пур. Вот 2018 ҫулта эпир ҫав тытӑннӑ ҫитӗнӳсем ҫине тӑрса малалла аталанмалла тесе каланӑ. Унта шкул пирки те, медицина пирки те, пирӗн промышленность пирки те, пӗтӗм технологи, компьютер текен технологисем пурте малалла аталанмашкӑн вӑл сӳнрӗ. Михаил Игнатьев пурнӑҫӑн пур енӗсене те тишкерсе хак пачӗ. Социаллӑ тата экономика кӑтартӑвӗсем палӑрмаллах ӳснӗ. Уйрӑмах ял ӗҫченӗсене тав турӗ. Юлашки 20 ҫулпа танлаштарсан, пӗлтӗр тыр-пул туса илессипе чи лайӑх кӑтарту пулнӑ. Кашни ҫыншӑн пурнӑҫ хӑтлӑхне туйни, ыранхи куна шанса тӑни пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе иртнӗ ҫул темиҫе ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Республикӑра пурӑнакан кашни виҫҫӗмӗш ҫын социаллӑ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн 330 000 ытла ҫын 1 миллиард ытла тенкӗлӗх субсиди илнӗ. Ӗҫ укҫине тивӗҫлӗ шая ҫитересси те паян тӗп тӗллевсенчен пӗри. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен шалӑвне кӑҫал тата ӳстерӗҫ. Тухтӑрсен тата вӑтам медицина ӗҫченӗсен шалӑвӗ те ӳсмелле. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштарнӑ май сиплев учрежденийӗсене юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Михаил Васильевич Игнатьевӑн ҫырӑвӗнче мана медицина ҫинчен каланӑ сӑмахсем питӗ килӗшрӗҫ. Нумай пурӑнакан ҫынсем нумайланнӑ. Пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкарта та 2 ҫул ытларах пурӑнма пуҫларӗҫ ватӑсем. Ку питӗ лайӑх кӑтарту. Тата калас килет, питӗ укҫа енчен Новочебоксарскине те, Ҫӗнӗ Шупашкарта та ытларах укҫасем уйӑрнӑ. 18-мӗш ҫулта 3 хут ытларах пирӗн медицина учрежденийӗсене укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Вӗрентӳре те ҫӗнӗ тӗллевсем тӑраҫҫӗ. Паян ӗҫ рынокне шута илсе кадрсем хатӗрлемелле. Аслӑ шкул хыҫҫӑн ҫамрӑксем дипломпа кӑна мар, пӗлӗве ӗҫре усӑ курма пӗлекен, ыттисемпе тупӑшма пултаракан специалистсем пулса тухмалла. Профессие ачаранах хатӗрлемелли ҫинчен каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шкулсенче аграри класӗсем ытларах уҫмалла. Ҫынсене ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем, культура аталанӑвӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗрки те хумхантарать. Ку енӗпе мӗн тумаллине те палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесен республика бюджетне ытларах налук пухмалла. Республика Пуҫлӑхӗ патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене укҫапа тухӑҫлӑрах усӑ курма тата тупӑш илмелли ҫӗнӗ майсем шырама хушрӗ. Хальхи предприятисене аталантарнипе пӗрлех ҫӗнӗ производствӑсем уҫни пӗлтерӗшлӗ. Михаил Игнатьев пуш уйӑхӗнче иртекен суйлава пурин те яваплӑха туйса хутшӑнмаллине те асӑнчӗ. Пӗр чӑмӑра пухӑнса пӗрле пурнӑҫланӑ ӗҫ ҫӗршыв тата республика аталанӑвӗн тӗп никӗсӗ пулса тӑрать терӗ вӑл. Филармони ҫуртне ҫӗнӗлле ҫӗнетес тесе эпӗ 17 ҫул ҫӳренӗ. Паян Михаил Васильевич та пире пысӑк укҫа уйӑрса пачӗ ҫак филармонине тума. Тата ытти театрсенче те питӗ нумай оборудовани ҫӗнӗ свет, звук оборудовани илнӗ. Ҫавӑнпа, паллах, вӑл савӑнтарать. Тепӗр савӑнмалли япала ялсенче те клубсем тума пуҫланӑ. Михаил Игнатьев 2018-мӗш ҫула Раҫҫейре ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ тесе йышӑннине аса илчӗ. Пӗр-пӗрне хисеплеме пӗлни, ӗненни пире кӑҫал хамӑрӑн ума лартнӑ пысӑк тӗллевсене тата та тухӑҫлӑрах пурнӑҫлама витӗм кӳрессине ӗненетӗп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑва пӗтӗмлетнӗ май. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Команда. Паян Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрне Юрий Исаева ҫак ӗҫрен хӑтарса республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ пулма ҫирӗплетрӗ. Вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыма вӑхӑтлӑха министрӑн пӗрремӗш ҫумне Сергей Кудряшова хушнӑ. 2017-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енри сакӑр пӗлӳ ҫуртӗнче шкулти медицина проект ӗҫлет. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ачасен чир-чӗрне вӑхӑтра тупса сиплеме пулӑшасси тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарасси. Шупашкарти 59-мӗш шкулти медицина блокӗнче 16 ҫул ытла тӗп юсав ӗҫӗсем иртмен. 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен вӑл тепӗр шая тухнӑ. Шкулти медицина проектпа килӗшӳллӗн шӑл юсамалли пӳлӗме тӗпрен ҫӗнетнӗ. Хальлӗхе кунта шӑл сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра бормашина сасси те илтӗнме пуҫлӗ. Анна Александровӑн ывӑлӗ пӗрремӗш класра вӗренет. Тухтӑр ачан ҫан-ҫурӑмне тӗреклентерме сӗннипе тӗпренчӗкне шкулти медицина центрне янӑ. Эрнере икӗ хут вӑл сипленмелли хӑнӑхтарусене тума ҫӳрет. Хамӑн ачана сӑнанӑ тӑрӑх, 3 уйӑх иртнӗ хушши ҫак проектра хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйне урӑхла тытма пуҫларӗ. Физкультура енӗпе вӑл ытларах тӑрӑшма пуҫларӗ. Шкулта пулнӑ вӑхӑтрах вӑл хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Манӑн ӑна больницӑсене, ытти сывлӑха ҫирӗплетмелли учрежденисене илсе ҫӳрес ҫук. Юнашарах физиотерапи пӳлӗмӗ. Кунта ултӑ енлӗ сиплев. Ультрафиолет пайӑркисемпе, магнитпа тата электричество токӗпе усӑ курса тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пулать. Полина Храмова хӗллехи каникултан ӳслӗкпе таврӑннӑ. Неделю назад у меня болел... Эрне каялла манӑн пыр ыратнӑ. Кунта сипленме килни мана пулӑшать. Хама лайӑхрах туятӑп. Унсӑр пуҫне шкулта массажистсем пур. Вӑй-хал ытларах пултӑр тесе ачасене витаминсемпе пуян курӑкран хатӗрленӗ чейсемпе сӑйлаҫҫӗ. Все реабилитационные мероприятия. Сипленме пулӑшакан центр ӗҫӗ ачасен сывлӑхне упраса хӑварма пулӑшать. 11-мӗш класс тӗлне ачасен сывлӑхӗ ҫирӗпрех пуласса шанатпӑр. Паянхи кун тӗлне шкулти медицина проект ҫавӑн пекех Шупашкарти пӗрремӗш, 17-мӗш, 28-мӗш тата 61-мӗш шкулсенче, пӗрремӗш гимназире пурнӑҫланать. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш тата Кӳкеҫри лицейре. Ҫак вӗренӳ учрежденисенче ӗҫ ӑнӑҫлӑ иртсен проект республикипех вӑй илӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Вӗсем вӗренӳре те, спортра та маттур. Ҫулсерен Чӑваш Енри хастар ҫамрӑксене, тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшуллӑ пулнисене стипенди парса чыслаҫҫӗ. Кӑҫал кам хушма укҫа илме тивӗҫ пулни паллӑ ӗнтӗ. Пӗр пин стипендиатран пиллӗкӗшӗ Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр вӑтам шкулӗнче вӗренет. 20 ҫеккунтра ултӑ тӗвӗ ҫыхасси ҫак хӗрсемшӗн хӑнӑхнӑ япала. Вӗсен алли ку ӗҫе ӑста альпинистсенчен кая мар тӑвать. Хӗрсем тӑтӑшах районпа республика шайӗнчи ӑмӑртусене вӗрен тӗвӗлесе ҫыхма пӗлнине тӗрӗслеме ҫӳреҫҫӗ. Кунта эпӗ 17 секундра ункӑсене ҫыхрӑм. Ку ячӗсен ку беседочный, ку рифовый, ку простой ку удавка, ку простой штык, а ку шлюпочный ятлӑ. Ҫак узелсене ҫыхни мана килте те яланах кирлӗ. Атте мана яланах мухтать, маттур ача тет. Автомат салатса пуҫтарма та ӑста хӗрсемпе каччӑсем. Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче пурте тенӗ пекех Игорь Семенов вӗрентекен урокӗсене те, шкул хыҫҫӑн ирттерекен кружока та хапӑлласа ҫӳреҫҫӗ. Вӑл хӗҫ-пӑшал вӑрттӑнлӑхне, пушар хуралӗн хӑйнеевӗрлӗхне тата ҫуран туризм ӑсталӑхне вӗрентет. Игорь Вячеславович ирттерекен кружоксене пиллӗкмӗш класран ачисем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Кунта эпир ушкӑнпа ӗҫлеме вӗренетпӗр. Ку пире соревнованисенче те, олимпиадӑсенче те кирлӗ пулчӗ. Ҫавна май нумай ача техника енӗпе професси суйлать. Эпӗ, тӗслӗхрен, авиаци инженерӗ пуласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ятӗнчен илекен стипендие тивӗҫме ансат мар теҫҫӗ ачасем. Кашнинех тӗплӗ суйлав тухма тивнӗ. Ытларахӑшӗ аслӑ класс тӗлне ҫеҫ хӑйсене пур енлӗн кӑтартма пултарнӑ. Арина Кольцова, калӑпӑр, ӑнӑҫлӑ вӗреннипе пӗрлех темиҫе ҫул шыравсене ҫӳрет. Юлашки хут эпир Новгород облаҫне кайнӑ. Унта эпир 10 салтаксен шӑмми-шаккисене тупса кӑларнӑ. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен вӑл патриотизма ӳстерет. Ҫак кружоксене ҫӳренӗ май эпӗ нефтегаз енӗпе вӗренме каяс терӗм. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Халӑхра ал ӗҫ ӑстисем яланах чысра пулнӑ. Мӑн асаттесемпе асаннесем ытларах чухне пӳрт-ҫуртра, хушма хуҫалӑхра хӑйсем ӑсталанӑ япаласемпе усӑ курнӑ. Паян та халӑх пуянлӑхне малалла тӑсакансем пур. Вӗсемпе Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче пӗрремӗш хут уҫӑлнӑ куравра паллашма пулать. Курава лекиччен хулӑран тем те пӗр явса тума пуласса шухӑшлама та пултарайманччӗ. Мӗн кӑна тӑратман пуль кунта ал ӗҫ ӑстисем. Пурте хӑнӑхнӑ лӑпӑ е карҫинкка ҫеҫ мар, куллен усӑ курмалли савӑт-сапа та, вӑхӑта канлӗ ларса ирттермелли пукансем те куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Халӑх хушшинче нумай интересленекенсем ҫак ӑсталӑхпа хӑваран хӑвапа ӗҫлес ӑсталӑхпа интересленӗҫ. Тата халӑхӑн курмалла, пӗлмелле хӑйсен мастерӗсене. Чӑн ӑстасен ӗҫӗсене курсан вара ал ӗҫӗ тӑвас туртӑм та самантрах ҫуралать, пытармаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне курава килнӗ студентсем. Шӑпах вӗсене валли хулӑпа ӗҫлекен Владимир Васин ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Ҫитӗнекен ӑру унта тулли кӑмӑлпах хутшӑнчӗ. Ҫапах та ӑстаҫӑ пытармасть юлашки ҫулсенче ал ӗҫӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ чаксах пырать тет вӑл. Не всем интересно. Паллах, пурне те ку кӑсӑклӑ мар. Ман пата ҫӳрекен ачасенчен те пурте юлмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен хуларан явса тӑвас ӑсталӑх вӑл ҫав тери вӑрах пулакан япала. Кунта сахалтан та ҫулталӑк ытла кирлӗ. Пирӗн тӗллев вара ҫак пурлӑха упраса хӑварса ӑна малалла аталантарасси. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерия Александрова тухья хушпу ӑсталасси маншӑн чун киленӗҫӗ тет. Тенкисене вара вӑл Ельцин вӑхӑтӗнчисенех пуҫтарса пынӑ. Питӗ нумай миллион укҫа пулнӑ вӑхӑтрисене эпӗ пуҫтарнӑ. Темиҫе ҫул вӗсене пуҫтарнӑ. Ну, ҫав шухӑшпах пуҫтарнӑ вӗсене эпӗ. Вот. Халь ку тухйисене ӗнтӗ тунӑ пилӗк комплект тухьясем, хушпусем. Вӗсене эпӗ мӗн туя та парса янӑ. Туя тӑхӑнмашкӑн ҫавӑн пек. Окоп кӗписене те тӑхӑнса тумланса мӗн Канаш енчи ку вӑта чӑвашсен ҫак кӗписем. Вот ҫавӑн пек мӗн илеҫҫӗ, интересленеҫҫӗ, тӑхӑнаҫҫӗ. Халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче уҫӑлнӑ курав нарӑсӑн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Унта вара кашниех ҫитсе курма пултарать. Ырӑ сӑмахпа е ӗҫпе ҫынна ура ҫине тӑратма та, хавхалантарма та пулать. Ку енӗпе сусӑр ачасене пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ хастар ӗҫлет. Ҫак кунсенче хӑйсен хӳттине илнӗ ачасене пулӑшма вӗсем ятарлӑ концертсем йӗркелерӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем патне те ҫитрӗҫ. Ҫак ачасене ыттисенчен ытларах юрату, пулӑшу, ӑнлану кирлӗ. Вӗсем хӑй тӗллӗн урама тухма та, тӑхӑнса ҫӑвӑнма та пултараймаҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫа юратни вӗсене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла ӑнтӑлма хистет. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ вара сусӑр ачасен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма тӑрӑшать. Пӗрне урамра ҫӳреме кӳме кирлӗ, теприне туя илсе параҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшне операци тума укҫа-тенкӗ пухаҫҫӗ. Кашни мероприяти умӗн вара пурлӑха мӗнле усӑ курни ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Хальхинче те йӑларан пӑрӑнмарӗҫ. Концертра. Конкурсра юрӑҫсемпе пӗрле сусӑрсене пулӑшакан реабилитаци центрне ҫӳрекенсем те хутшӑнчӗҫ. Уявра Сочи хулинчен килнӗ «Голос. Дети» телепроект ҫӗнтерӳҫи Даниил Булыжников та тухса юрларӗ. Шупашкара килме яланах хавас терӗ. Кунта ыр кӑмӑллӑ та хастар ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем мана яланах ӑшӑ кӗтсе илеҫҫӗ, палӑртрӗ пултаруллӑ каччӑ. Ман пурнӑҫра чылай ҫын мана пулӑшнӑ, халь те пулӑшаҫҫӗ. Паллах, манӑн аттепе анне, ман тӑвансем, юлташсем. Эпир палламан ҫынсем те пире хаваспах пулӑшма хатӗр пулнӑ. Пулӑшу кашниех кирлӗ. Эпӗ хам та ҫынсене яланах ырӑ тума тӑрӑшатӑп. Уяв йӗркелӳҫисем пуҫтарӑннисене пархатарлӑ ӗҫсем тума яланах май пуррине, ырӑ ырӑпа таврӑннине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Чӑнах та залра ларакансен чӗринче хӗлхем ҫунма пуҫланине туйса илме май пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Трофимова, Андрей Шотлев. Юрӑ ӑстисен Евровидени телеӑмӑртӑвӗ пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсен пултарулӑхне вара тӗнчипех сӑнаса сасӑлаҫҫӗ. Унтан та кая мар, тӗрӗссипе вара кӑсӑклӑрах телепроект пуҫарса янӑ якутсем. Пӗр кун ятпа йӗркеленӗ хальхи халӑх юррисен пӗрремӗш ӑмӑртӑвне туслӑ пурӑнакан 11 халӑх ҫынни хутшӑнать. Камсем вӗсем? Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Пӗр кун тени мӗне пӗлтерни тӳрех ӑнкараймасан та чӑвашсен тӗрри-эрешне чухлакансем тӳрех калама пултарӗҫ. Ку вӑл – хӗвел палли. Пирӗн тӑхӑмсен пӑлхар-сӑварсен эрешӗ. Ӑна паян капӑрлӑх тӑвассипе айланакан ҫут тенкӗ ҫаптаракансем анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем те ҫак илеме ахальтен суйламан паллах. Пурте эпир пӗр хӗвел айӗнче пурӑнатпӑр тенине пӗлтерет вӑл. Пушкӑртпа Буряти, Удмуртпа Саха-Якути, Крымпа Тыва, Яванла чӑваш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӗр тымартан хунавланине ӑсчахсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Паян ҫак туслӑха вӑратма тивӗҫ тӑванла янракан кӗвӗсем. Пӗр амаран ҫуралнӑ ачасем те тӗрлӗрен пулаҫҫӗ тенешкел, пӗр пек ҫав вӑхӑтрах хӑйне евӗр кашни халӑх. Асамлӑ, кӑсӑклӑ ҫынсем, куҫа илӗртекен ҫи-пуҫ, хӑлхана ачашлакан ку таранччен илтмен кӗвӗ-ҫемӗ. Ҫакна 16 миллиона яхӑн куракан пӑхма пултарӗ теҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Нарӑсӑн 17-мӗшӗччен пыракан ӑмӑртӑва унта хутшӑнакан кашни регионтах кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче эсир ӑна кулленех 19 сехетре пӑхма пултаратӑр. Пирӗн республика чысне хӳтӗлекенӗ Вероника Пинеслу. Унӑн ыттисем пекех тӑватӑ эрнере тӑватӑ тӗслӗ юрӑ юрласа пама тивет. Ентешӗмӗршӗн сасӑлама кӑмӑл пулсан 55 67 хисеппе ҫакӑн пек СМС-хыпар ямалла. Шоу аялти тире 3 хисеп. Ҫулсерен Чӑваш пичечӗн кунӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлесе палӑрнӑ журналистсене професси премийӗсем парса чыслаҫҫӗ. Паян ятарлӑ комисси ларӑвӗнче кӑҫал ҫак ята илме тивӗҫнисене палӑртрӗҫ. Журналистсен чи сумлӑ премине Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленекенне, Чӑваш Ен наци радиовӗн ача-пӑча кӑларӑмӗсене хатӗрлекен Алина Герасимовӑна тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула хаҫачӗн корреспондентне Ирина Павловӑна пама йышӑннӑ. Лауреатсене Чӑваш пичечӗн кунӗнче ҫитес эрнекун чыслаҫҫӗ. Ун пирки эпир сире тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра каласа кӑтартатпӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.